Шошо пагытыште марий калыкын ик эн пагалыме пайремже – тиде агавайрем. Тудым калыкна ожнысек мланде паша дене кылда. Агавайремым палемдаш марий калык кӱсотышко лектын кумалеш. Тений кумалтыш-влак кушто да кунам лийыт, нуным эртарыме радам дене мемнан корреспондентна палдара. Чевер шошо толмеке, аҥам курал ӱдымеке, саскам шындымеке, ожно годсек марий калык йӱла пайремым шукта, агавайремым. Тудым палемдыме посна кече календарьыште уке. Кажне кундемыште отышко кумалаш тӱрлӧ жапыште лектыт. Агавайрем мут кок ужаш гыч шога. Тудын мом ончыктымыжо чылалан раш: ага да пайрем. Но марий она еҥ-влак тидым келгынрак шымлен ончат. Аҥа варем манна гын, тиде кок мут гыч шога. Тиде аҥа, тиде варем. Аҥа манна гын, каждый аҥа вот мутлан айдемым нална, тудын шке аҥаже уло, значит, шӱмжӧ, чонжо, чыла тиде аҥаште, аҥыште кучалтеш. Тидым кучат, суксо-шамыч кучат, вот тыгай суксо уло, пӱрмаш, мо пӱралтын, ти суксо кучен шога. Тыгак мо калык дене кыл кучымашлан мер тыгай каҥаш суксо и аралте суксо. И тиде суксо, тиде мемнан аҥаште, айдемын аҥаште илышыштым эре варен шога. Варем мутым ойлена гын, тиде кугу санскриптыште ойлалтеш творение руш шомак дене, пашаштым тиде вий. Вот и тиде суксо-шамычет эре мемнам варен шогат. И тидын дене илыш чоҥалтеш. Агавайрем годым марий-влак мланде авам йӧратыме кумылыштым ончыктат. Агавайрем кумалтышым Марий Эл дечын посна Свердловск, Пошкырт кундемыште да Татарстаныште эртарат. Но оҥай, тудын лӱмжат тӱрлӧ семын йоҥга. Мутлан, Татарстаныште илыше-влак тудым Семык кумалтыш, Пошкырт мландыште илыше-влак Шошо кумалтыш але ага пайрем маныт. Марий Элыште агавайрем кумалтыш-влак тений майын кокымшо пелыштыже тӱҥалыныт да июнь мучаш марте шуйнат. Волжск, Советский, Параньга, Марий Турек, У Торъял район да Йошкар-Ола воктене лийыт. Нуным эртарыме радамым экраныште ужын кертыда. Кызытсе саманыште кугу тӱшка дене огына лек, чаракше уло гынат, туге гынат мемнан кумалтышым эртарашлан чарыме огыл. Сандене районлаште ял-влак кутырен келшен, кажне ял шке семынже посна кумалтышым эртара. Южо агавайрем кумалтышыже южо яллаште лийынжат огытыл, але лийыныт гынат ожно ондак эртаралтыныт. А кызыт тудым угыч эртараш тӱҥалыныт. Сандене тений икымше гана икмыняр ялыште вот тыге кутырен келшымеке агавайрем кумалтышым эртарен шога. Калык кумалтышыш кугу ӱшан дене толеш. Она еҥ дене пырля пӱртӱс вий деч сай игечым, жапыштыже йӱрым, умен шочшо шурным йодеш. Тыге агавайрем юмо пӱртӱслан шочаш, тӱзланаш йӧным ышта, илыше вий дене тӱням пойдара. Тылеч посна кажне еҥ шке семынже, ешыжлан, шочшыжлан, уло родо-тукымжылан чыла шотыштат улан илышым йодеш. Тыгакак вет тиде жапыште вольыкым кӱтӱшкӧ луктыт. Вольык кӱтӱштӧ сайын коштшо манын, тӱланыже манын кумалтышым эртарат. Вот тыге юмылан пелештат, агавайрем юмылан, илян-шамычлан пелештат, иляндарен шогыжо манын, пӱртӱслан мардеж ава, пыл ава, йӱр дене пырля вий куатым мландышке, мландывак волтен колтыш манын, тылзе аван, кече аван, шӱдырын вий куатыштым мланде авак шулыкым пуэн манын, мландываке колташ манын пелештат. А вара юмылан таум ыштат. Тиде кумалтышым эртарымеке, теле гоч илен лекташлан, йӧным полшымыжлан. Вет кузе ойлат, шошо кече, маныт, идалыкым пукша. Сандене шошо кече сай пашам ыштет гын, шурным ӱден кодет гын, вольыкым луктат гын, умбакыже чыла илыш лектеш. Агавайрем кумалтыште юмылан кайыквусым да вольыкым огыт кучыкто, тыгак пакчасаскам огыт кондо. Озавате-влак мелнам кӱэштыт, тамле пурам шолтат, тӱрлымӧ когыльо да муным кондат. Калыкыште муным илышын тӱҥалтышыже семын ончат. Мелна шотышто гын улан илышым палемдат. Агавайрем йӱлам шот дене эртарен колтымеке, калык кеҥеж пагытым вучен ила. Кеҥеж рӱдыштӧ сӱрем кумалтышлан ямдылалтеш. Тунам паша тургым жапыште тыгак отышко лектын, юмо-влак дечын поян шурно да пакча саска лектышым кушташ сай игечым йодыт.